Number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, sakto alas 5 ng hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalye sa lado nasyonal, kakahurunon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Vice Presidente Sara Duterte Carpio may kinaaraman sa mga isyong pigaatubang kainingunyan, partikular sa naglipot ng relasyon ninda ni First Lady Liza Araneta Marcos. Sinabi kang presidente na di dapat masyadong dibdibon kan Vice Presidente ang mga nasabi kan Primera Dama dahil sigurado na siring man ang namamatean kaini kapag pig-atake an sa iyang agum. Bako man si VP Sara ang nagbutas kan mga tataramon na batikos manungod sa iya kundi ang familia kaini kaya madaling areglaron ang isyo kapag nakahoron na sinda. Magigirumduman na sinabi kan Primera Dama ang nasabot kani kay VP Sara kan nakaaging semana dahil sa mga banat kan sa iyang amang si dating Presidente Duterte asintugang niyang si Davao City Mayor Sebastian Duterte laban sa presidente na day nagustuhan kan First Lady kaya bad shot ini sa Vice Presidente. Mientras tanto, piglalaoman na magkakaigwanan nin bakuna pag-abot kan Hunyo o Hulyo kontra sa African Swine Fever na nag-aatake sa mga tama na urig. Sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nakagibo ang Vietnam nin bakuna kontra sa ASF asin na nagbakal na ang gobyerno tanganing may panlaban ang mga urig kontra sa nasabing helang. Pigahalat na sanakan gobyerno ang production nin bakuna asin tulos nagagamiton ang mga ini pag-abot sa nasyon. Kapag nag-abot na ang bakuna, sigun sa presidente, matatabangan ang mga nag-aataman ng urig asin magkakaigonin paglaom na gumayon ang sitwasyon kan hog industry. Sinabi kang presidente na sangunyan pigibo ang consolidation o pigbibiriyo ang backyard growers asin magibunin kooperatiba tanganing mabantayan ang mga urig na igwang ASF asin ang mga daing ASF. Mientras tanto, hinagad kan Presidential Commission's Office o PCO ang tabang kan publiko kontra sa paglakop ng mga pekeng digital content na nagagamit ning audio deep fakes na katanog kan boses ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nakaabot sa PCO ang impormasyon may kinaaraman sa mga pekeng digital content sa YouTube kung saan kaboses kan presidente ang nagtataram asin sinugo ang Puwersas Armadas kan Pilipinas may kinaaraman sa mainit na issue sa West Philippine Sea. Tinawaning doon kan PCO na daing siring na direktiba ang presidente asin kan gobyerno. Nagko-coordinar na ang PCO sa Department of Information and Communications Technology, National Security Council, asin ang National Cyber Intelligence o kay Interagency Committee, asin iba pang stakeholders tanganing mapugulan ang paglakop kan mga malisyosong paggamit kan video asin audio deep fakes asin iba pang pang-artificial na intelligence content.
ang YouTube account na nagluwas kan mga video as in audio deep fakes na kaboses ni Presidente Marcos Jr. na terminate na as in hinali na sa streaming platform. Nangapudan ang PCO sa publiko na makipagtabangan as in tulos na i-report ang mga digital content na nagpapaluwas nin malisyosong mensahe na may kamautan manratak sa gobyerno. Naglalaom ang Puwersas Armadas kan Pilipinas na magiging silensyo asin daining gigibuhon na anuman na pang-aagyat sa aksyon ang China sa kasagsagan kan mga aktibidades kan Balikatan Exercises 2024 sa pag-ultanan kan Pilipinas asin Estados Unidos de America. Isin ini kasunod kan na i-report na pagdakul kang numero kan mga barko sa China o kay kan China sa West Philippine Sea kung saan nagkapera sa mga ini nanutaran sa mga lugar na pinagigibuhan kan nasabing ensayo matapos magpuon ang nasabing joint military exercises kan Pilipinas kasabay ng iba pang mga kaalyadong nasyones. Sigun kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, haloy ng pangapudan sa China na igalang asin sumunod sa international law kung kaya piglalao man na dainin ano man na lakdang na makakapagpataas pa ning tensyon sa nasabing pigaagawan na teritoryo. Siniguro man kan opisyal na may mga nakalatag na sindang mga lakdang en kaso magkaigwanin pangriribok ang China sa mga military exercises. Sa iba pang bareta, ang mga generation companies o GenCos ang data o kaya ang dapat na magbayad nin pag-itaas sa mga presyo kan kuryente dara kan pagkaraot kan mga planta kaya nagsadit ang supply. Ini ang sinabi ni House Deputy Minority Leader as in Party List Representative Franz Castro matapos na ang magkakasunod na pag-shutdown kan mga planta nin kuryente na nagpanipis sa supply sa tahaw kan halangkaw na demand dahilan sa init kan panahon na magpapalangkaw sa singil sa kuryente. Segun kay Castro, ang mga power companies dapat ang magbayad kan aumento sa presyo kan kuryente dahil nagpalyaran sa indang mga planta. Dahil man pighali ni Castro ang posibilidad na igaw mga power generators na pig-aprobitsaran ang limitadong supply asin halangkaw na demand para magdakulaan sa indang income matapos maraot ang may 50 planta ng kuryente na kapareho ka nangyari kan taong 2013. Nangapulan si Castro sa Kongreso na magpasar nin lay para sa mga generation companies na magpasar kan pag-itaas o kay magsapar kan pag-itaas kan presyo ng kuryente kapag nararaot ang mga planta. Mientras tanto, kinonfirmar kan familia ni dating Senador Rene Saguizag ang pagkagadan kan dating kongresista sa edad na 84. Sigun kay Rebo Saguizag, namumunduan sa indang familia sa pagparam sa kinaaban kan dating kongresista, Senador para tukdo amigo asin magurang. Namundag si Saguizag sa Mauban, Quezon kan Agosto 14, 1939 mantang nagsiserbi o kaya kan taon 1939. Matatandaan na nagserbi si Saguizag sa Senado magpuon kan taon 1988 sagkod 1992 asin namayo bilang chairman kan Senate Committee on Ethics and Privilege. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts degree sa San Beda College bilang cum laude asin nakuaman ng Bachelor of Laws degree sa kaparehong eskwelahan. Kasado na ang ipapautob na mahiwasan na transport strike sa Abril 29 and 30 kan grupong Piston. Sinabi ni Piston Secretary General Ruben Bailon na maski matapos na ang deadline kan consolidation sa Abril 30 padagos sindaan pagpasada. Kan nakaaging Martes nagpasiring ang grupo sa Korte Suprema sin nagkaigoning hiro protesta. Tinawan doon kan grupo na ang consolidation program dapat voluntaryo asin bako ang gobyerno ang nagdidikta. Naglalao man ang nasabing grupo na magpaluwas ng temporary restraining order ang Supreme Court tanganing pugulan ang PUV modernization program.
Padagos ang pinagigibong investigasyon kan mga otoridad sa nangyaring sulo sa NAIA parking lot kung saan nadestroso ang nagkapirang behikulo na nakaparada sa nasabing lugar. Sigun kay DOTR Secretary Jaime Bautista sa inisyal na investigasyon kan Bureau of Fire Protection, posibleng sigarilyo ang kausa kan sulo mantang pighiling pa kan Department of Transportation ang iba pang posibleng rason kan insidente. Sinabi pa ni Bautista na saro pa sa pighiling na igwanin puminutok na power bank dahil sa init. Mientras tanto, sinabi naman ni BFP Pasay Acting Chief Fire Senior Inspector Claudine Princess Aladano na pigbabalo nindang kuwao ng CCTV footage sa lugar mantang pigya iimbestigaran naman ang witnesses as in security guard kan parking area. Bareta sa ibang nasyon. Pinalawig pa kan Columbia University ang sa indang remote classes sa main campus sa New York City matapos ang padagos na hiro protesta. Ginibo ang hybrid learning matapos na nagkapirang estudyantes ang naka-eksperyensya nin anti-Semitic harassment sa nasabing campus. Maabot naman sa 133 ang naarestar dahil sa pagkakaigo ng protesta sa New York University. Nagkapirang katawo sa indang naarestar dahil sa mga rally sa Yale, mantang sa Harvard, hinigpitan ang pagpalaog sa campus. Pinagkondenar naman ni US President Joe Biden ang nangyari na anti-Semitic protests, lalo na sa mga daing nakakasabot sa tunay na nangyayari sa Palestine. Sa ladukan sports, napili kan Brooklyn Nets si Jordi Fernandez bilang bagong head coach kan grupo. O si tiyo ko pala nini ha, duman sa Brooklyn. Yun ang coach kan na Brooklyn Nets, o tiyo ko. Si Jordi na Fernandez. Si Fernandez ang naging liabe sa Canada kan manggana sindanin bronze medal sa FIBA World Cup kan nakaaging taon. Ang 41 anyos na Spanish coach ang nagserbing head coach kan Sacramento Kings kan 2 season. Sa salidaan kaini si interim coach Kevin Oley na nagtukaw kan Pebrero asin sinalidahan si Jack Vaughn. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nims Flora sa Control Technical, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos maray na hapon. Kapag